Marilah lah kito buka ka induak Singgalang Jaya Marahidangan. Kito barikan kandaknyo partamo, kandak Melayu dan Timur. Lagunyo indak tadiganti-ganti. Dari Aji Asoi dituju Mak Kuto, lagu dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau, samalam tuntuak kapado Mak Josna nan hadir. Kok ketek nak sambil namo, kok gadang nak tibo ka galang, dan nak tibo malam. Tolong banyak ka marakan tu, cik jurang iko dan di surang diainyo, ya. Kepasan dari Aji Asoi ka Kuto dituju, pinang cerai kuasa datang, pinang cerai kuasa. Dari pinang salaikur tujuah papanjang bariko, salamaik malam, salamaik bagurau kapado Mak Josna nan hadir. Kok ketek nak sambil namo, kok gadang nak tibo ka galang, dalam bariko alam pinang salaikur. Dari Daman Tari dituju jo Bang Kotek, lagu dipapanjang duo. Salamaik malam, salamaik bagurau, salamaik bagurau kapado Mak Josna nan hadir. Kotek papanjang dari Daman Tari, Bang Kotek, dari tujuah. Dari Kuto ka Panjang pulo lah beko, rancak pulo ka Cimpoh dari beko, rumah naiak lah baliak pasang ka Kuto, jo biaso di pakambangan. Dari Bang Firman di Tejo, Teri, pado baliak lagu dipapanjang. Salamaik malam, salamaik bagurau, salam patuah kapado amak dunsanak nan hadir. Lanjuik papanjang dari Bang Firman Putra Panangkuang, Tejo, Teri, pado baliak. Lanjuik. Ko pasan dari Pinang Siraitua, kalau mereko agak kianyo ya, nan garapan abih ya, nan rawan musim kiniko. Itu jalehnyo, pasan dari Pinang Siraitua ya. Baa jawabnyo? Sabana pakiah suaro kamanakan kini ko mah, ya. Pasan Haji Asoy, gitu jo Dakuto. Nah, ya, lah kamanakan pakiah. Pasan Haji Asoy jo Dakuto. Bantu like, bagikan ciek sanak. Dari zaman tadi, Bang Kojek itu juo tacipuik papanjang lagi ko, sampaikan bana lagi ko ka rundingnyo. Lanjut. Pasan Bang Kojek kapado Pinang Sirah itu, lah malang nasibnyo tukang karah-karah ko Pinang Sirah itu, baa sabab dek itu tak disaponyo dek nak dendang doh ya. Nan Pinang Sirah itu lai tu sabanta disapo nak dendang ya. Pasan dari Bang Kojek. Kodet, sipaik basaba dipakai Bang Kodet. Asa Bang Kodet basaba, nan mamakai pasti dako beko tu yo. Ko pasan dari Minang sadai tu. Kalau Bang Kodet indak basaba, kami sadang nunggu agaknyo. Baitu pamiliak rumah tangga, baitu bana samalam ko. Kusuik-kusuik bulu ayam, nan cinto jo itu juo. Simpul Bang Kodet ka kawan, hati nenek kayak inyo. Tapi nanti taduak bamuko, tando cinto nenek malam ko. Kalau dak barubah bulu ati, tolong dek apak pilih kamuko. Dari Ayah Zal, sapanjang baitu, salamaik malam, salamaik bagurau kepada mak dunsanak nan hadir. Dari Ayah Zal, kandak sabuah masyarakat. Lanjut, panjang. Oke, Bintang Putra. Lah babuktikan onde tando cinto, dek tali Minang silai dua minumnyo. Nanti Ayah Zal salamaik tibo, lah mangode-ngode langsuang ka jandonyo. Dek Ayah Zal nan baru tibo, bahagia. Ban, indak maraso bagai gulo-gulo den tu doh. Tangguang ado doso gulo tu, yo, tangguang. Yo. Indak model ang pulo kadang-kadang doso gulo-gulo den tu, yo. Kini Ayah Rizal mangaku indak, nan dulu Ayah Gregorio. Nan dek ulah Ayah agak-agak, lah dulu kawan sakapalo. Dah mudo lai tibo, dah sikuik bakti manado, kalau nak Anisa Suliki. Kapalo balik patah saleronyo. Dari Bang Gojek, papanjang bagiko, tarimo kasih banyak, Mak, atas teh taluanyo. Dari Bapak Gojek. Di, lanjut dulu. Ya. Itu spesial mamintaan untuak apa samalam ko. Barabana jauah bajalan, jo Bapak Gojek amanah kalupo. Sabana-bana cinto, sabana-bana sayang. Ambo juo nan dirasoi sayang. Yalah, kito tinggalan dulu, indak ka diganti-ganti dari Dai Cipuik, ya. Kok saketek kito ka balajah, kok banyak kito ka babuek. Mintak buliah kandak balagu, kiro-kiro pulo kandak dari Pinang Serayu Dua, tuan-tuan. Ka lagunyo, Bungo Cempako lagunyo. Dari Pinang Serayu Dua, kawan-kawan. Basamo seko kandak dari Bang Gojek, sayang bana, itu jo dari Ajo Serayu Nabuko, basarahan ka Isun. Jawab, silakan berjawab, silakan berjawab. Oh, sabar dulu ya. Dari Afka Koto Channel ya, papanjang lagi ko salam-salam Cik Buang ya, terutama untuk Sari, oh, Jason kecilnya ya. Asal dari Pinang Serai tu, iyo sabana sadiah bana nasibnyo bungo karateh. Ndak ado kupang nan ka maakia doh, yo. Apo pasal ni? Malang nasibnyo bungo karateh. Oh, iyo. Malang nasibnyo kupang tu, sabab baa dek baitu. Dek tasasok dek bungo karateh, yo. Pasal dari Pinang Serai tu, yo. Pasan dari Pangkoceng kapado Pinang Serai Kua. Nan lagu ko sabana santiang ko Pinang Serai Kua. Namun dicaliak-caliak, dipandang-pandang antaro anak den ko, ndak namuah bi goyang doh. Antah apo lah salahnyo ko Pinang Serai Kua, yo. Cubo dek Pinang Serai Kua, suruah anak den ko goyang, den ndak mau goyang, ndak, yo. Pasan dari Pangkoceng. Bapasan ka mama Bang Kojek, Bang Kojek minta bagoyang. Bapasan Pinang Serai Kua kapado mama Bang Kojek, yo. Indak tadanga pasan Bang Kojek ka muko cako. Bang Kojek ko sudah goyang mama, yo. Indak goyang astek, yo. Sekolah pulang. jadi pengantin baru, Bang. Dek minum teh talua benang malam kini. Asal dah, ya, asal. Ya. Lai Nika Teratak, Yulia Batu Malang, Rika Lompan, Bang. Ah, tu Rika Lompan lagu. Oh. Tanang ban dia. Dia tu dia, dia ban dia. Tu manyimak. Ya. Bia dia pihak cak Yazal. Ayo, Yuda Citra. Kalau ka kampuang den ndak bisa datang-datang surang doh, Pan. Kalau ndak izin den ndak buliah masuak, ya. Ndak bisa datang-datang surang doh, bajapuik yang bisa. Baa ndak ka naiak gulo den, Pan. Jalan ka pai tampek baralek tu tatanah den. Kok den paga jalan tu baa ka lai, kama ka lewat. Ya. Ha. Siapa? Baramat Bang Sati, silakan rapek, ya. Kok dari Daman Tari, tujuan permisi, ambo sanak dulu, ya. Pailalok sanak dulu, pasan dari Daman Tari. Bang Sati, Baramat, Baramat, ya, silakan rapek, ya. Dari Bang Candi Seriang jo Bapak Rahmat, lagu dipapanjang, salamaik malam, salamaik bagurau kapado mamak dunsanak nan hadir, pangketek indak tasabuik namo, dalam lingkuang salam Bang Candi jo Bapak Rahmat, lanjuik papanjang bagiko. Kabek ni bubur setak baru. Ko pasan dari Pinang Seribu, ya. Kabek tu indak babuah sentak, Pinang Seribu. Oh, iya. Kabek tu babuah sentak, baa lai Yulia. Ko pasan dari Pinang Seribu, ya. Kito tingga dulu lah dulu, jo lagunyo Bungo Cipago, Pinang Seribu. Pintak buliah kandak balagu, kito minta kandak dari Bang Kojek, ya. Mama, tolong lagunyo Sayang Bana Kapado Mama, ya. Ko dari Bang Kojek. Sasudah ko kandak dari Haji Asoy, jo lagu ko, masalah kecoh sasudah ko. Oh, Mamak. Rancak lah Mamak ka pinang saikua basayang lai. Lai sanang Mamak dinyo. Kalau ka tukang karah-karah ko, a nan ka dapek dek Mamak ya, sansaro badan Mamak beko. Pasal dari Bang Kojek sarata ko. Ha. Inyiak Juku sadang ka dapeknyo. Bang Gojek cemburu jo laki-laki. Bang Gojek cemburu tu buliah, tapi jan balabiah-labiah model itu cemburu. Kok pasal dari pinang saikua ya. Ndak buliah lah cemburu bakalabiah gitu deh ya. Hai. Dek Bang Gojek tangah malam ko, pinang sirai kuah lai tibo. Ka pinang sirai kuah taranjuah suko, tapi dek alah Bang Gojek nan punyo. Ka pinang sirai kuah dek nai suko, tapi lah labiah dulu lah Bang Gojek ko. Bia dicubo Bang Jack ndak makan, asa lai dapek abang juo. Iko namonyo ikan campak buah baransang. Bang Kojek, iko lah namonyo Bang Kojek ya, ikan nampak nan lubuak baransang. Ko pasal dari pinang saikua ya. Bia dicubo indak makan, asa lai dakek Bang Kojek juo. Bang Kojek sapantun bungo pinggan, piok ka makan dek den takana juo. Bang Kojek sapantun bungo pinggan, piok ka makan takana juo. Betul, betul. Pak Rahmat manakuak ka HP, sia Bang Sandi nan di taleponnyo. Bia lidah, bialah kambek, hati lah kanai ka baa juo. Kan, jan buruak sangko juo. Ndak ado paparamat tu manalepon ataupun video call doh, ya. Mancaliak-caliak HP sajo nyo, ya. Jan buruak sangko, ya. Mancaliak lengkok abang cari, tabayang dek lengkok mantan nan lamo. Dulu abang cari nan tampek ati, kini lah kawan nan dipece-pece tu. Dulu abang cari nan tampek ati, kini urang lain nan mambao. Rindu bana, rindu bana, samalam indak basuo. Malabiah bana, malabiah bana, kasian denai kacuna. Hop, ini dulu. Jadi, jadi. Saketek pasan dari aku. Salamaik malam, salamaik bagurau, salamaik tutuak kapado amak dunsanak nan hadir. Naiak aia ketek je lagi ko. Namun pasan ka Ayah Zal, Ayah Zal. Pai ka ketek lah. Pasan dari aku. Ya. Nyiak, ndak katuju dek ambo si Meri tu doh, ya. Untuak Inyiak Suku sajolah si Meri tu. Ya. Pasan dari Ayah Zal. Ya. Den ndak lah, ya, itu. Ah, tu kecek Ayah Zal aja. Ya, ambiak lah, Nyiak, ambiak lah, Nyiak, ya. Tolong aia ketek lah, Nyiak, pasan Inyiak Suku. Dek paparamat akan pai datang, dek Inyiak Suku ka anakan juo, ati kok tabayang hari nan datang, bubuak jawi ketek samalam ampurakan. Sia? Pak, biaso jo dak butuh. Alah, biar barang lah. Papanjang tu lah lagi ko, dek anak gadih apa ko, sampaikan bana lah ka ujiannyo, dek anak gadih ya. Ya. Lanjut. Pasan Bapak Rahmat jo Bang Candi. Apa, apa? Ya, lah, dicodiak udah dek iku bini ko, reso nak tu tibo deh. Sur, mangko dek datang ambo ka siko, Sur, pasan Papa Rahmat, kan dek ndak jadi bagurau wakatu itu, mangko itu dek bakaja Isur ka siko, pasan dek Papa Rahmat jo Bang Candi. Tu kalau tu Papa Rahmat, kalau nan Bang Candi ndak tahu ambo dah sia sudah siko ya. Iyo. Hah? Bukan, bukan ya? Pambayan. Eh, Sur, bukannyo takuik dek pambayan banyak, Sur, tapi lah ba-WA-an ka Isur, baso anak sakik di rumah, pasan dari Bapak Rahmat, ya. Damano Apak Haji Gurun, Bang Simon, selamat datang, selamat datang. Lanjut. Pintak buliah kandak balaku, kito puta pulo lengkok balai baliang, kito agiah pulo kandak dari Aji Asoy jo Dakuto. Lagu basarahan ka Isur ya. Ko kandak dari Dakuto bana. Goyang Asoy lah. Goyang Asoy. Goyang Asoy ka turang kini tu. Ah, goyang Aji Asoy lah, oke ya. Ah, itulah. Tak ado kalau keluar lagu Asoy tu. Iya, kalau mau nak keluar dari ko ya. Atiak sanang pada di. Salasai itu kami tunggu lagu penghargaan dari Bapak Dos Namo untuk lagu penghargaan. Izin balayia. Izin dak ado apo-apo, izin balayia ko, so. Awak ka balayia ko, Ayah. Tu pasan dari Dang Plano. Di malam tak nak ado izin balayianyo, Ayah. Salamaik malam, salamaik bagurau. Dari Dang Plano, Apak Baju Kurun, jo Bang Simpan. Lanjut. Gampang urang sadikik. Iya. Kalau baluik ka balayia lah, kalau batik ka sudah. So, nyak kapalo baluik ka balayia pulo, Bos, lah. Baa kiro-kiro gati, Sur? Iya. Pasan dalam, no? Tolong naiakkan lagu ko, pasan Haji Asrul jo Dago Uto, ya. Ya, pado lolok lo banyak. Naiak lagu ko. Joget, datang, kan? Dari Pang Kojek, Papanjang, Lageko, mangucapkan assalamualaikum, laki di ka taratak, joget itam tasabuik namo. Selamat datang, selamat gurau gitu ya. Ko dari Pang Kojek, pambayangan ya. Ban, pasan Aji Asai ka Lapan, itulah nan sabananyo tu, Ban. Sababnyo Aji Asai iyo sadang marando bana nyo, ya. Lain nan sabananyo tu, lain dak karuah lah. Ya. Naiaklah Lapan baliak, pasan dari Pang Firman, Putra Panampuang, lah salamo ko bagurau bana. Lah bara banyaknyo urang nan bawa pulang. Ya, tiok bapantun bawa pulang, bawa pulang jo, lah bara banyaknyo nan bawa pulang. Pasan dari Pang Firman, ya. Jadi, kato di Kanasin ni batua ni. Tu maksud dah keren. Oke, pasan dari Lintang ka Bang Kojek. Lai indak cemburu Bang Kojek ko, Bang Kojek. Tapi samaso bagurau di Kanasin lah bacorekan di ka taratak ko tu dek masuak jo Lintang. Sabalun kenal jo Bang Kojek, sabananyo lah kenal juo jo Lintang tu mah, ya. Lai indak cemburu jo Bang Kojek manyabuik macam itu. Pasan dari Lintang. Iyo, Mang, Bang Kojek kan pasti cemburu, kan, ya? Iyo, baitu ka, Ayah. Naiak lah nikah baliak. Kalau lai sumangaik model ko tu nikah apo, Ayah? Lai sumangaik pulo Bapak Rahmat jauah-jauah manyilau ka siko, pasan dari Bapak Rahmat. Apo nan sabananyo dapek lawan kini Bang Kojek, ya, dek tadi cemburu-cemburu, rasonyo kini ka pinang mancirai ikua. Ha, kini jo karutan malagu. Ha, cubo lah Bang Kojek. Bang Kojek, ko pasan dari Kanda Hasan Mudo. Model ko lah rasonyo Bang Kojek, cako ko ai. Sabalun jo kentang tibo, cimburu ka cimburu sajo kapado pinang salekua. Kini lah tibo pamulian jo kentang, yo. Ah, cubolah cimburu ka kentang, Bang, yo. Ko ka pinang salekua lah cimburu. Yo. Urang nak manga-manga sajo, yo. Ah, ko pun jo kentang cimburu pulo lagi, yo. Ai, ko lah jo kentang, yo. Papantang suruik sajo ko. Manggigik jari, Bang Kojek, kamudian juo babahaya. Kan? Ko batanyo Bang Firman jo Deri kapalo baluik, cek lai ko ayah. Nan salalu salamo nan ko kan, nan lah banikahi bara urang pulo. Jo kalkulator rumah tu, eh. Sasudah urang taratak ko, naiaklah urang lapan jo lagu nan iko. Kok lai katas. Iyo, ni sudah lapan. Ah, ni tingga taratak, yo. Kok lai ka disaponyo apak Mancik Gurun dek urang taratak ko. Kalau dek si Lapan, indak disaponyo apak Mancik Gurun doh, yo. Dek taratak kok ka lai sudah ko. Salam baliak, sanak. Yo, bayo juo salero lapan ko. Ndak bisa tatuang jari dah. Yo, babayo juo salero lapan ko, yo. Nan dinikahinyo ndak bisa tatuang jari lai. Apo lai ndak yang dinikahinyo, yo. Pasan dari Dalano. Yang dinikahi sajo ndak tatuang jari dah. Apo lai yang ndak dinikahi. Iyo. Kalau Datuak Sati laki ka bara nan, Ban? Ban, kalau Datuak Sati laki nan ka bara dek ang tu, laki nan banikahi tu atau yang ndak dinikahi? Yo, ko pasan Dalano. Yo. Apo tu, Be? Iyo, iyo. Tunggu dulu urang tibo, baru dijawek. kasih banyak-banyak Joker Itam. Pak. Lai basalam rasonyo kini, lai nampak besinyo yo. Joker Itam, tarimo kasih banyak-banyak rasonyo ko dari Kanda Sutan Mudo. Dek lai basalam, dek lai nampak pulo isinyo. Ko pasal dari Kanda Sutan Mudo. Ndak samo jo Bang Kojek dari Bintang Cemburu-Cemburu jo, jo cako. Nah, ko pasal Kanda Sutan Mudo. Oh, dak minyak dulu dak? Tu lah manggesek Joker dari dia, dari Andre. Tu kecil lah mungkin. Bang Kojek tu dia nak caranya mano? Kanda tu. Itu alun manggesek Joker Itam serta ko jalan kateh tu. Iko masih pitih serak-serak nan lamo juo ko rupo. Kalau dek Bang Kojek batulak jo kara-kara sajo, makan amuahnyo yo, pasal Joker Itam. Yo. Dak. Pak, itu juo Buya, tentang Buya yo, Pak, yo. Iko ni dak ka kanai tinggal juo Buya dek ko. Iyo. Itu pulo lah kamalangan tukang kara-kara ko tu, yo. Sagalo ndak ado sajo kini ko, yo. Yo. Aia, aia mintak lo. Anak tamintak aia lo. Ado. Baiak, kalian pamain lagi, cek kan? Iyo. Lanjut. Pak Manti Guru cewek amanyo, dagangan urang bakuliah, dari kawan tidak ada beda, sakali saja kawan urang juo. Den jawek je lah, tak, pamainan tak banyak panas. Den jawek je lah, tak. Ya, pasan apak Haji Nurul. Pak, pamainan taratak, dak talampau banyak panas, siko, ya, ko pasan dari apak, ya. Ni tolok dek taratak manantuan pilihan surang-surang. Iya, pasan apak Haji Nurul. Rahmat lai. Dari Papa Rahmat jo Bang Charlie, papanjang kalau gitu. Dia lapiak duo tigo takambang di Selo, lapiak lain dulu ya. Surau sampai siko. Makasih Papa Rahmat, Bang Charlie ya. Baliak ka siko, baliak ka Papa Rahmat ya, Bang Charlie. Oh, ya. Dari Dabuya, itu jo papanjang lagi ko. Salamaik malam, salamaik bagurau, samalam suntuak kapado mamak dunsanak nan hadir. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak dibawa gala, dalam lingkuang salam, Buya, itu jo Pak. Ya. Lanjut, papanjang. Patah pucuak nah, raso bapanjang pucuak, bana bapanjang joker. Dia bajoker, bapanjang. Ko pasan dari pilihan istilah itu, ya. Lah dicaliak-caliak, dipandang-pandang, ko tantangan diri Bang Kojek ko, dia udah joker ko, ya patah pucuak Bang Kojek nampaknyo gitu, ya. Iya. Ko pasan pilihan istilah itu. Dak buliah patah pucuak itu, Bang Kojek. Semangat, harus semangat, ya. Pasan ka Bang Kojek ciek. Nan sabananyo Joker Itam ko, kalau ndak diteleponnyo, dek Dika ndak kamari ceko doh. Sabab Joker sadang bakoa mona di Dukuan Godang ceko, ya. Ndak tahu mungkin Joker raso Dika ceko doh, diteleponnyo dek Dika. Itu sayang Dika ka Joker, ya. Kalau tibo di Bang Kojek, nah, ditelepon dulu dek Dika ceko ndak, ya. Kok bisa Joker? Ker, kalau dek Bang Kojek ko ndak ado nomor nak dendang dek nyo doh, ya. Dek tukang karang-karang ko mah ado nomor nak dendang dek nyo, ya. Karajo ndak karang-karang nyo. Nomor Bang Kojek dek nak dendang pun ndak kalua doh. Batanyo Dalano ka pinang sirah ikua, sia pamaindan di siko pinang sirah ikua? Beko tagaduang pulo dek Dalano, dek Bang Simon jo Pak Mancik Guru nyak, ya. Oh, panganai ati. Bang. Kalau Paat ka siko, iyo paratian Paat. Kalau Joker ado dapek telepon. Kalau Paat iyo paratian Paat, ndak ado telepon-telepon sagalonyo. Kalau dek Paat, Pak, ka siko, iyo dek ulah paratian sajonyo. Ndak ado di telepon-telepon nak dendang. Kalau Joker, iyo di telepon, dek ado pamaindan siko. Itu iyo, ya. Dalano tu je, tu yang basabuik, tu tinggal lengkang, aman kacang lah di kubur lah. Kato bajawek gayuang basabuik dari pinang sirah ikua kapado Dalano, kalau di galanggang ko, nan ma nan kancang kudonyo lah iyo tu Dalano, ya. Ha, ko pasan di pinang sirah ikua. Ya. Nan ma nan kancang kudonyo ko lah iyo tu, ya. Apa? Kalau Pak Guru ni sia kancang, 10.000 dek mancaliak kancang, nyak dah. Nan apak Mancik Guru, iyo ndak bisa kancang ko. Piti 10.000 nyo, dek ulah mancaliak taratak kamari, apa iyo ka siko bahaya. Pasan dari Pak Mancik Guru ni. Iyo. Dek ulah mancaliak taratak bahaya. Nyo dopan ndak saponyo Pak surang. Mancaliak taratak. Buya, Pak At, jo Jazal, dan Rano, Bang Simon, Bang Cikrun, Bang Indra, Bang Kocek, Joker Hitam, Kamal Ito, Jazal, Kadas Pemurus. Oke. Indak ka diganti. Oh, kito ka kandak dari Joker Hitam. Indak ka diganti-ganti lagunyo. Biapun nikah ko punyo Bang Kocek. Nah, nan pokoknyo indak ka diganti-ganti. Sasuai ko kami tunggu lagu pangarakan dari Amak Sambo, lagu sasuai ko. Mas Simon. Ker. Oke. Joker Hitam. Pasan Bang Simon, kan. Nampak bana Bapak Boyan sati nampak den ko. Samo pulo lagu jo Bang Kocek. Cako indak ka diganti-ganti ko lah mintak pulo dek Bang Kocek cako. Akhirnyo Joker mintak pulo lagu itu baliak ya. Yo sati Joker tu Bapak Boyan nampaknyo ya. Pasan dari Bang Simon. Katigo, cek surang lah, sini tujuh ni, coba. Diganti ya. Cuma itu nah, kau dulu tak diganti ya. Dua nan ya. Semua. Iyo, indak ka diganti-ganti, Bang Simon. Tapi lagu iko ndak untuak karatak doh. Untuak isuak bungo lagu iko, ya. Pasan dari Joker Hitam. Bang Kocek. Bang Kaja. Joker Hitam. Ko pasan dari pinang saikua, nyo liko makai ria. Dek tando sati namonyo, nan bakaja Bang Kocek, nan ka bangkai Joker Hitam, kan lah sasuai tu ya. Ya, sampai lalu cik surang iko. Ya. Ya. Pinang saikua. Kalau Bang Kocek, nyo kampuang nyo. Kalau nyo, awak nyo Joker, nyo Jawa, nyo. Ko pasan ka pinang saikua ya. Kalau tipak, nyo jadi Bang Kocek, anjanyo nyo kampuang tu ya. Kalau Joker Hitam, anjanyo nyo Jawa. Ya, kalau nyo kampuang, ko bakaja gancang no ya. Ya. Kalau Joker ko, nyo lupa Jawa nyo. Ko ka bangkai gancang no ya. Iya. Lanjut. Assalamualaikum, Krewes. Waalaikumsalam. Bapasan ka taratak, cek. Tak. Antaro Joker Hitam jo Bang Kocek ko, nan ma nan ka piliah urang baduo ko? Jan ang agiah arok sajo urang nan baduo ko, ang suruah urang-urang bakaja, nan baunyo ndak agiah ya. Pasan dari Bang Simon. Ntar lagi, ntar lagi dah naik, ntar lagi. Bacaliakan Joker Hitam ko dulu namonyo nyo, kok yo inyo ang piliah lai salam paisinyo ka ang. Kok lai namonyo ko, baru picayo Bang Simon ka ang, ndak picayo deh ya. Ya. Kak Rani pulang kampung. tadi mangajar tadi, di tahun tujuh ado joker ganti. Tadi ni. Bang Simon, kalau joker hitam, ka disabuik. Mangacauan teh talua sajo, cako ko ya bagian jo, basalam langsuang ko ya. Itu biru tu kan? Ya. Ha, bagian tu biru siko ya. Lah samo jo Bang Kodek ko ya, makan joker hitam. Mangacau teh talua bagian nan biru, baitu sayang joker hitam ka ambo Bang Simon. Ondeh kini ko denai lalu, untuak Ya, pulang kampung dia ke Padang. Ya, Bang RR. Personil kita tiap malam ganti-ganti. Manang, bali, manang. Ker, kalau mereko ko Ker ya, iyo sabananyo muncul dek ko. Manang mambali, manang pulo mamakai ko Ker ya. Jan disio-sio ndak. Kalau joker sio-sio, nan iko diambiak dek Bang Ojek baliak ko. Ya, pasan pinang sudah iko. Waalaikumsalam, sanak. Mintak bakada ni kami no ka pakai joker. Ibo ati kami sabananyo ko. Oh, talantak. Bakada sajo kami nan dapeknyo. Nan ka bangkai joker. Nan sabana-bananyo tak aya. Ibo ati kami, cuma ibo ya. Sadialah Bang Ojek, kau nak malu dek urang, golek-golek nan tai kau tu mah. Ya, pasan dari Pak Haji Urun. Ya. Kok dapek kan, ado Bang Ojek, beko jo. Tak lamo lagi joker, tak sampai sabatang rokok, dapek joker. Bapasan ka Bang Simon, bitu juo kapado pinang sirai kua ya. Kalau babaliak di ka talatak ko ka Bang Kojek, ndak lamo dek joker doh, ya. Ndak sampai sabatang rokok lah bacorai nyo dek Bang Kojek tingga ko mah. Ya. Ndak sampai sabatang rokok lah bacorai Bang Kojek tingga ko mah. Itu joker, kalau pinang sirai kua, ya. Pak Mancik turutlah, si Mamaningga, pakai joker hitam manakan. Asa yo apak lai basaba, nan datang Pak Ndak ado rani ka sana. Asa Pak Mancik turut lai basaba, nan datang Pak Bebek kasiangan. Itu Nika, itu Rika tu. Yo, Rapen. Jan siso. Tak. Jan siso joker, jan ka apak, jan tak, ya. Jan ka joker ke dulu. Ka apak lah ke dulu, apak salagi nan tuo, itu baru ka joker, ya. Nan siso apak ke joker, ndak ado pun siso joker bagi ka apak, ya. Ha. Pak Mancik Gurun. Kalau iko dapek dek Pak Mancik Gurun, ko ya. Iko tinggi pandakiannyo ko, Pak Mancik Gurun. Payah pandakiannyo ko ya. Kok baralek duo kali Pak Mancik Gurun, inyo beko ya, pesan joker. Nah, jadi pandakian kareh ya. Oh. Dia ndak live Facebook ke, dah? Dia live YouTube. Ah, YouTube. Ya. Apak Majik Guru tu jan baitu Joker mangecek lai. Apak Majik Guru tu lah baliak mandaki tu. Bara bana kareh pandakian dek Apak Majik Guru tu lah didaki dari panceknyo tu, ya. Joker beko nyo kok baranak duo kali je nikah ko beko. Pasan dari Azal. Ha. Ya, Zal. Iya, Zal. Kalau pesan dari Zal. Iya, Zal, ya. Joker kalau ndak nampak dia, Joker ya. Ayah Zal, kalau dek Joker ko ka dibaco, Ayah Zal, kalau ndak nampak bukti dek nyo, ndak ka murah picayo, ndak ka murah picayo, ya. Ndak itu nan mukasuik Ayah Zal sabananyo cako dek Joker. Sabalun Joker ko mandaki, nan Apak Majik Guru ko lah dulunyo mandaki, ko lah dulunyo, ya. Nan Joker baru ka mananjak bawahnyo, tibo di puncak, ya. Nah, ko pasal dia, ya. Siap, siap, siap. Raffles. Ha. Kalau mandaki, dia ndak pasal. Bapasan Joker Itam. Kalau tipak jo diri Apak Majik Guru tu mandaki ko, kalau iko bukik nan didaki ko, lai ndak ka sasak angoknyo mandaki ko. Ko tibo dak jalan rantang sajo nyo lai. Kan lah bakecek juo ka Joker. Sabalun Joker ko mandaki, nan Apak Majik Guru ko lah mandaki dulu. Dulunyo makan garam pado Joker tu, ya. Intinyo bana, ayam sikua ko tadi ni lah pigi tigo. Intinyo bana, mungkin iko, Ker, ya. Ayam ko sikuanyo tandinyo lah tigo, Ker. Bapaham lah Joker tantang itu. Pasal pinang salekua. Ker, Apak Majik Guru tu gaek den tu, tahu den baa inyo, ya, pasal dari Azal, ya. Oke, Pak Majik Guru ko, ni sorok Muaro Labuah ko, eh. Duo ka laut, tigo ka subuah ko, eh. Ya, kalau Apak Majik Guru ko, Ker, ya, Solok Muaro Labuah ko. Duo ka laut, ampek ka subuah. Jan sasalahkan inyo, ya. Ayo. Ha, duo ka laut, ampek ka subuah inyo, ya. Ban, den agiah piti 5.000 ko bana. Mudah-mudahan cinta pulang ka den beko. Pasan dari Ayah Zal, ya. Ha, den agiah piti 5.000, ya, mudah-mudahan cinta pulang ka den beko, ya. Pada nikah ka Joker, ya? Iya, pada nikah ka Joker. Iya. Ha. Kita pergi. Ada, no. Ya, kalau Joker, kalau itu seks tu, ya ndak suka Joker, ya. Jadi, dia ini Joker. Ah, dah, no. Kalau nan Joker ko, kalau cerito-cerito seks tu ndak sukonyo. Ndak satu tu dia, ya. Ndak masalah lagi. Oh, ndak ka Facebook lagi, ya. Ndak ada. Ndak ka Facebook lagi, ya. Ha. Jan samo di teke ayam lo jo beko ya. Abang-abang lo pun jo beko. Dah, no. Beko.